lamsugo hapangni bikara naitongmai beba takutai sengmo tinini drugs awareness pandawa ang sakpang kaisa oro koroksa takubai drugs ni hoite chungje panda je kok thani kok sonni babai chini hasteo sinija tabo ongka bo emnego tumodu sabjunal chepen ongoi bo pacha manja te kaisa bo 12 haktoro bo kaisa sengkra boin kaisa bo bai kok kaisa thani kok sonni bagai ang dinaro kaisa asa satno lamsago cinti bikorang kaban kaisa Baiklah yang baik itu orang no tai je channel no nai joto baku buku sono stedi borong nai tonai ini kisah drugs awareness niti jehutu sana nai mani abon bagai ang kuliah sekarang joto hasteni je nai tonai ma joto no lomo asa sat je tabo hasteo je kereng thayo je drugs roksaoi manjago eba robo romjamani je tabuk sujara kono o drugs je pomodiako bahike kasona o drugs no hambai terisa ang sana musungo direct kok tumung drugs no bahike art kok obo drugs no art kok na kai sen buni hastin no kisa senana bahai mane tabu jeram mijeram hastebo jokono nugui tongo mijeram hastebo tamokai boro rehab center ro direct government rehab center jaga senam kangkai kuno without information guardian no je jaga drugs ananya mano arono romoi direct boro rehabilitation no dawo jotokhon porjonto thik inge abo government response na hoi obahikai jaga romoi boro obahikai no mijeram mo tabu obahikai na tahu pai khangka okay oban logino ang pekisa jora nanong semua actual sini mo tripuraning kai kisa aladang obone kahani aladang tha bahai himalayan obo kaisa বিশেষ kai orokan no dokani kok sanana sini dokan sengno borokno amo himale kono degar bai chaku bai sui ba koi bukhara nangya ba poison jari bukhara nangya mo kaisa cyber attack hain no angkai obono tumu government nai khangkai to sini tripura rajyo bo jaga o rehab center o bai ke khulogoi abo kono gumabu khano information dia uino borok je drugs jekhani chanai gornai drugs manjanai obahaino rong tumu rehabilitation no dakhang kai asa khayo jottono datino paithana hangkai cherai khanai bo kirimani ongkonai yok bai te kaisa sa je chung tabo cherai je drugs chanai ro borok je rang sanke bumabu phani thamio rang sanke rang guri to o rang bai bo je chung nugui mano drugs sawo injection nawo o rang bai de na saimia o bai phuti khlaimani nugo obon letam box kesan obo kai actual kuila sakang sini kaisa tama he sini poribesh no seng kuila sakang parani elakao seng karak mak hai obo ya seng seranya drugs ni sudu drugs ya koto juat ngai tongo suar ngai tongo tas ngai tongo oba herapno kuila sakang okra sakra seng suar ngai serang gusango nangya kai tongna nangai serang gusang wala ya tongna nangai je kona hamya jinis no serai bai seng kuila seng tapat kai ma tongnai plus para kaisa seng kaisa unity ekota kai sini kaisa society hai khawoi seng o hamya jinis no bis parani bisingo ekdom hasal kai tongni nangai kaisa sini bobishoto kainai serai bo seng kaham kai sing cerai ma seng lungai yang kai sini cerai
nung manse thimani bisi nupungnaय angkai kono lekha pora nyangnay angkai jara bunga buka poribar kaisa kaham pan tonghi je jaga hamya poribar se kebang angkai kaham poribar bo hamya banyak bisi ba jawasa Actually sat ta kaisa ko je chung nungbo to kaisa baro ni singkar nang theka hediba lekha pori no theka lekha pori tabok to tabsi jara bonong je timudu ni sabjon chairman bonong to kata je apa to apa ko man je tesi ningke je cerai bo to pori no tabok to pori to na odrakson sala Sinijak sipirum je Mukesh Ambani ro haike haike chung ongnai ba Mukesh Ambani haike to ongmai na chung just chini mai buti lugui sadroble ongnai finango obishoro chini obo je oboni bagai o drugs ba je kubul roi tongai borong le tam popusan obo angkanya ang hasing musai khangka abo besi ba poribesni upor dipen bahi male nang tabo je jaga bo drugs anai kebang kai osere drugs sanai kheladula khaitani kebang kai kheladula na khaine abo kaisa poribes ani kisa ani laibo no kong man sanam ang nijibo anek keri besar angkai ang bahai ke theka actual deso moyo ang school laibo dong After bawa ang to 10 bai kubujak ba ka 10 ne poribesh ang kisa saima bahai kai sem bormora rok thangai protek shonibar roibar angkai aro kono somoy ba ONGC o kam khayo bolong kam khayo sengno to agi sini bunga bupa sengno bosrori kansari na phano khomo pakari angkai abon bising ba sengtini sengya ang tini je jaga phaiso paimani বিশেষ kai ani ব্যক্তিগত ani saito mani bai ba ani parani jita poribesh no nahari nugui ang serma bai ang tini jaga phaiso paikya nya kai anggo obhai no drugs agini din to drugs to kurui ngai tab to drugs jotono kobole tong kaganang busa bong to nyang kai te kaisa guardian to khub ang saimano guardian rok to joto busano doctor engineer sanam namu কিন্তু উনি মাই আবার তো দুর্ভাগ্য ঠিক না তবে গার্জেন তো যখন চেষ্টা আনবো কিন্তু গার্জেন যখন অবসানো মানে বিনি বিগিনিং সিমিনো বনো খুব কাইসা স্ট্রিক্টলি শাসন খাইতো না না বই বেড়াই খান কাই বসা শিখলা বাংতা আং নবো কলকাতার তো আং তো দং খাইকা কলকাতাও বসলা কলেজও থাঙ্গো বসাসে কলেজ থাঙ্গো বুমা বসা শিখলানো কলেজত তুনুই আরো নাসুকই দং যে কলেজ পাই আছে যাব বুমাতা মখাই অবসলানো নাসিনি খুবই ভাই অবংখাই পরিবেশ পরিবেশ খাই তমই মা থাঙ্কাই যতন কাহামুনাই এঙ্গাতে কাইসা কোনো সময় তাবুক আম্বানি অনিল আম্বানি মুকেশ আম্বানি বংনি কখনো তো তাম সানানে যত বড় মহাত্মা গান্ধী বংমাইয়া যত বড় নরেন্দ্র মোদী বংমাংলা এই দিবা হ্যাঁ এঙ্কাই আপনো তো जोंखै ককরে ফলনতা আসানি কর্ম খাইথানি কর্ম খাইথান angkai ফল আবো মাননাই মাইয়া আবো নতবা মুথাইরক দङ নতবা নিজেনি যে সাকাও যে বিনি আন্ডারও কাম খাইকা angkai যে কোনো একটা কাম খাইনাই নি কাইসা কোম্পানি পাঙ্কা যে সাপাঙ্কা বরনো নাইখলাই তেমন ফ্লাই তেমন বড় বসে কাম আই ক্যান প্রমোট থাঙ্গো angkai নিজে আবনো ফল না আসায়ও কর্মসে কাম খাইথানা আবনো যতন বেস্ট Actually, ta kaisa kok sar je chung to aparo je prasad to paro to o drugs no bahai ki ya kanai bahai ki ka tole edwa inge chung buma bukha to rang puja ro yang karge bro to bongi rang puja mangi tamu khai khai chung bukha ro puja ne edwa inge obon ni sung le lokorok no je sai tongai takut tadi kusung, mau hari kok kesan ini bekat. Apa tuh kesana takut kamu baru nangge kau sini an aku nanti kesana Buma buka apa ya sekarang an besar karena karena teo ba apa kalau tang kori tang teo ba menurut tang kori teo ba mon foto asal asal ada buma buka asal
angkai hasani bagi respons ri pamain nai Oh. je samoyo besa drugs na tu tuinyo graduation khayo ba degree khayo ba ke khayo apro kai besa tori thang angkai osamoyo besa no tamo bo phani jita out of control thang angkai abno kaisa thikai manane সম্ভব abon bagenyo joto nai tong nai takuk pe bukuk song hasten na mono kesana song abon bagenyo sing nidina nai abon bagenyo ang thasing kolkata ni kok samane obai kenyo besano pore kan kai bisin bag nijini mokol ni bes kang nai ko lei hang phai lai su dong mang khang kai kok ka hamang nai kai obon ani kok sa Hambai pipi khorang nai tong nai no chini tuimodu sabjunar chairman borong ganang Manik Deborma bini kok toi chung kok khnai laika je pipi khorang nai tong nai rong norok nai tong ni se karai nong ni bagai taisa chung tubi phane video kaham update rinai je drugs ni bagai drugs poma haike tam om tipra habaro ramsak tipra hawa sawai poma ke chung komor na nitigi thanglai obon bagai chung joto hastini sikurung rungkurung rokbai borom ganang rokbai joto bai chung kok salai nongna update pongnai joto hambai khulumka.